Амш ахҭыс хадақәа ртәы информациатә дырраҭара «Амш еикәшараҿы». Хәлыбзиақәа, астудиаҿ Алиса Шамԥҳа. Қырҭтәыла атәылахьчара аминистр аҳәамҭа злаҟаиҵаз ала, арратә усбарҭа аусмҩаԥгатәқәа еиҿнакаауеит аԥшыхәратәи, иара убас аибашьыгатәи пилотдатәи аԥыргақәа раахәаразы. Убри инаҷыданы Қырҭтәыла атәылахьчара аминистр иазгәеиҭеит, ааигәа Қырҭтәыла Израили рыбжьара аиқәшаҳаҭра напы шаҵаҩыз аҳауа хыхьчаратә система арҿыцразы. Аԥсадмыҟа аполитикатә усбарҭа излазгәанаҭо ала, Қырҭтәыла анапхгара хықәкыла рырбџьармчқәа реизырҳара иаҿуп. Урҭ амчқәа ахархәара роур алшоит иҭышәынтәалам аимакқәа мчыла рҭыԥ рықәҵаразы. Убри аан иазгәаҭоуп Вашингтон официалла ишадгыло Қырҭтәыла арбџьармчқәа рырӷәӷәара. Абарҭқәа акырӡа ишәарҭоуп аҭынчра аиқәырхаразы ҳәа азгәаҭоуп Аԥсны адәныҟатәи аусқәа рминистрра аҳәамҭаҿы. Аҟәа ақалақь Гәлиеи Вороновеи рымҩадуқәа рҿы аӡымҩангагақәа рҭагылазаашьа еиҳа иуадаҩуп ҳәа иԥхьаӡоуп. Избанзар, араҟа иҟоуп ажәытә ӡымҩангагақәа реихысырҭа. Ари аҭыԥ аҿы аусмҩаԥгатәқәа ианаамҭаз рхыркәшара залымшеит. Егьыс инеизакны, ақалақь аҩныҵҟа аусура ӷәӷәа мҩаԥгоуп аӡымҩангага ҿыцқәа рышьҭаҵареи реиԥшьреи рганахьала. Аспециалистцәа ражәақәа рыла, аиҭашьақәыргыларатә усмҩаԥгатәқәа рышьҭахь ақалақь ауааԥсыра иааиԥмырҟьаӡакәа аӡы роулоит. Ԥхынҷкәын 25 ашьыжь, Учхоз ҳәа иахьашьҭоу араион аҿы 500 миллиметр иҟоу аӡымҩангага ҩыџьара аӡацәцара иалагеит. Ари аҭыԥқәа рҿы аиҭашьақәыргыларатә усурақәа мҩаԥгоуп, иҳәеит Аҟәа ақалақь Ахадара анхамҩа-коммуналтә усбарҭа адепартамент аиҳабы ихаҭыԥуаҩ Руслан Аҩӡба. Аӡыканал аусзуҩцәа изларҳәо ала, ашықәс ҿыцызтәи аныҳәақәа рышьҭахь ҩаԥхьа аиҭашьақәыргыларатә усмҩаԥгатәқәа ирыцҵахоит Аҟәа ақалақь Абазақәеи Џьунуи рымҩадуқәа рҿы. Арҭ аҭыԥқәагьы акырӡа иуадаҩуп ҳәа азгәарҭоит аспециалистцәа. Имҩаԥысит атәыла аполитикатә партиақәеи иара убас ауаажәларратә еиҿкаарақәеи рнапхгаҩцәа реиԥылара. Урҭ рхыԥхьаӡараҿ иҟан аполитикатә партиақәа «Амцахара», «Иаку Аԥсны», «Аиҭаира», Аԥсны Жәлар Рфронт, ауаажәларратә еиҿкаарақәа «Аԥсадгьыл», «Абзанхара», Аԥсны аҿар рфорум, Сергеи Багаԥшь ихьӡ зху афонд, аекспертә фонд «Ахьыԥшымра». Ари аиԥылараҿы иалацәажәан атәыла аҩныҵҟа ауаажәлар аполитикатә ҭагылазаашьа. Аиԥылара иалахәыз иазгәарҭеит аполитикатә партиақәеи ауаажәларратә еиҿкаарақәеи аҳәынҭқарратә мчрақәеи активла русеицура шахәҭоу. Убри инамаданы ирыдыркылеит аӡбамҭа иаку ауаажәларратә еиҿкаарак аформала ауаажәлар аполитикатә коалициа аԥҵаразы. Абри атәы ааицҳауеит амассатә информациатә хархәагақәа аҽрымадаразы аҳәынҭқарратә ахада иусбарҭа аиҳабы Алхас Ҷлыкәуа. Ауааԥсыра акоронавирустә инфекциа рацәыхьчаразы аоперативтә штаб ԥхынҷкәынмза 23 рзы Тҟәарчалтәи ахәшәтәырҭаҿы аԥсҭбара ҟалеит ҳәа иҟанаҵаз адырраҭара ииашам ҳәа шьақәнарӷәӷәеит Тҟәарчалтәи араион хәышәтәырҭа. Уи аҳақьым хада Лали Гаргәлиаԥҳа излалҳәо ала, ари ахәышәтәырҭаҿы акоронавирустә инфекциа иахҟьаны аӡәгьы иԥсҭазаара далымҵӡацт. Тҟәарчалтәи ахәышәтәырҭа аҟынтә есымша акоронавирус инфекциа аганахьала аусқәа рҭагылазаашьазы агәабзиарахьчара аминистррахь адырра ҟарҵоит. Уажәазы Тҟәарчалтәи араион хәышәтәырҭаҿы еиҿкаауп 15 ҭыԥ. Урҭ зегьы аанкылоуп. Убри инаҷыданы амбулатортә хәышәтәырҭахьы иҟоуп 20-ҩык. Амшын Еиқәа афымцамч адиректор хада адҵа ҟаиҵеит ҳтәылаҿы амаининг фермақәа афымцамч рымхразы. Уи инақәыршәаны, Амшын Еиқәа афымцамч араионтә ҟәшақәа зегьы изакәанымкәа аус зуа афермақәа зегьы аҿырхроуп ԥхынҷкәын 29-нӡа. Уаанӡа уи азы азин змаз аиқәшаҳаҭрақәа аанкылахоит. Ақәҵара инақәыршәаны, Амшын Еиқәа афымцамч иаҵанакуа аҟәшақәа рнапхгаҩцәа амаинингқәа зхала иаҿазкуа ҷыдала аҭакԥхықәра рыдҵоуп. Хыхь зыӡбахә ҳәоу ақәҵара иқәымныҟәаз араионтә филиалқәа рнапхгаҩцәа русура иамххоит. Аминистрцәа реилазаара ақәҵарала ԥхынҷкәын 8 инаркны арашәарамза 1, 2021 шықәсанӡа амаининг фермақәа русура аанкылоуп. Ԥхынҷкәын 24 рзы Аҟәа Мичурин имҩаҿы ахатәы ҩны амца акит. Уи азы аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистрра ашҟа адырра ҟаҵан 17 сааҭи 23 минуҭи рзы. Амашәыр ахьыҟалаз аҭыԥ ахь идәықәҵан амцарцәаратә гәыԥқәа ҩбеи аиқәырхаратә ҟәша иаҵанакуа гәыԥки. Абылра иахҟьаны аҩны ауадақәеи аҭуани ааха ӷәӷәа роуҭоуп. Ауааԥсыра аӡәгьы акгьы имыхьит. Абылра зыхҟьаз шьақәдыргылоит. Аԥсны аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистрра даҽазныкгьы ауааԥсыра ргәы рҽанырҵоит, абылра аҽацәыхьчаразы иарбоу аԥҟарақәа ирықәныҟәаларц. Иԥсҭазаара далҵит Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра аԥхьатәи амшқәа инадыркны. Забџьар шьҭыхны зыԥсадгьыл ахьчаразы игылаз аҵеицәа ируаӡәкыз агәыԥ стрелец алахәыла, агәымшәараз амедал занашьоу, ҟазшьала иҭынчыз, аха аибашьратә аҿы агәымшәара аазырԥшуаз Варден Мебониа. Группа стрелец иалаз Мебониа Варжен иԥсаҭа сакәыхшоуп. Даараӡа дгәы ҳалалын. Рабгьы убыс даҟан, рангьы убыс дыҟоуп. Аишьцәа убыс иаҟан, иҟоуп дара, иҟоугьы дыԥсра, Иура дыҟоуп. Уигьы дыбзиоуп, иҭаацәара иара. Абри насы аибашьра аҟны иашьеи иареи еихӡыӡаауан. Ари ахь дцар, машәырк имыхьындаз ҳәа, уи уахь, ну, есқьынагьы абри жәыларақәа ахьаҟаз ирылахәын. Аӡәы иҽааникыларгьы егьи дцон, нас егьи дишьҭалан уахь дцон, егьи иҽааникыларгьы дцон, абас ҳашра зшәоз, ҳашра зшәоз, ҳхы ахьаҟаз, амца ахьакуаз рҽаҿажьуа, рҽаҿажьуа, зны-зынлагьы нас убра ирасҳәон иара, Варжен иԥсы, зыԥсҭа бзиахааит рыцҳа. Уара, каскақәак ҳзааргеит, маҭәақәак ааргеит, ишәхашәҵала, абри шәахьчоит. Сара сахы сагаӡом, иҳәон абас рыцҳа иара, ииаша азыҳәангьы ахәра иоуит, ихы иаахеит, ахы акәу, осколок акәу акы аахан, даара хәыҷык даргәаҟит, нас ауп акаска ихаҵарагьы даналагаз, уи нас уажәы ажәа ихысҳәалауеит, абас иҟаз уаҩын, дшәаӡомызт, Аԥсны еиқәхандаз, абас акәын дшеибашьуаз, абас акәын дшыҟаз. Даара аџьабаа ӷәӷәаны ибеит рыцҳа, уи ашьҭахьгьы нас ихәы имаз ахәрақәа, ихы иамаз ахәрақәагьы, иџьабаагьы зегьы иналан хәыҷы-хәыҷла, хәыҷы-хәыҷла, иахьанӡагь дахьааиз иҭабуп идуӡӡаны Анцәа имчала ауаҩы ҳәа. Абри деибашьуан дымшәаӡакәа, абри иеибашьышьа, иҟазшьа еиқәшәаӡомызт. Ауаҩы иеибашьуа, уи дышьуеит ҳәа иеибашьыз ихысыз ауаҩы иҟазшьа узимацәажәо, амца иаҩызаз ус дыҟаӡамызт. Дҟәыԥшьышәӡа, дтатаӡа, ауаҩы ииҳәо абас дазыӡырҩуа, абас иҟаз уаҩын. Аха дшәаӡомызт аибашьра азыҳәан, дыӷәӷәан, ԥхьаҟа ицоз иакәын. Ашықәс ахыркәшарахь инеиуеит. Араионқәа рҟны еихыршьаалоит рҿаԥхьа иқәгылаз ахыдҵақәа ахьынӡанагӡаз. Ашықәс аҩныҵҟа Очамчыра араион аҟны планла иарбаз аусмҩаԥгатәқәа реихшьаала иазкуп анаҩстәи анҵамҭа. Ҳазҭоу ашықәс иалагӡаны Очамчыра араион аҟны аихьӡарақәа маҷымкәа иҟазҭгьы, ирацәоуп иӡбатәны иҟоу азҵаарақәагьы. Ишдыру еиԥш, араион ақыҭақәа руааԥсыра аиҳаракгьы рыпроблемақәа еиԥшуп: амҩа, афымца лашара, аӡымҩангагақәа уҳәа. Ақыҭақәа ҳрылацәажәозар, сынтәа иалагӡаны Гәыԥ, Ҭхьына, Ҷлоу, Река, Маркәыла, Баслахә еиҭашьақәыргылан 145 километра абӷанҷтә мҩақәа. Аусурақәа рымҩаԥгара алыршан амҩатә фонд ацхыраарала. Имаӡаӡам, нас, араион аҟны иҟоу ауадаҩрақәа, нас, анхаҩы еиҳарак, нас, дзыргәамҵуа, ҳауааԥсыра зыргәамҵуа ари афымца, ари амҩа, нас, ақыҭанхамҩа адҳәало аусқәа. Ну, иахьынӡаҳалшоз аусқәа, иҳалшоз ахәыҷала иҳаӡбон, нас, иугозар, ҿырԥшыгас, нас, изныкымкәа-ҩынтәымкәагьы уи ҳалацәажәахьан, нас, шамахаӡамзар, уажә ҳқыҭақәа, амҩаду аҟынтәи ҳқыҭақәа рахь инеиуа амҩақәа зегь, нас, акаҭран ықәуп, шамахаӡамзар, аха, нас, иара уа аҩныҵҟатәи абри амҩақәа, ақыҭа мҩақәа рҭагылазаашьа бааԥсын, нас, иҭанымиааиуа аҟынӡа. Убри, нас, абри амҩатә фонд ҳәа иҟоу убырҭ рыцхыраарала, нас ҳаргьы ара араион аҟны ҳацхыраарала ақыҭақәа жәпакы, нас, ҳалагеит абри Гәыԥи Ҭхьынеи еимаздо амҩа аҟынтәи Ҷлоу, Лашькьындар, Маркәыла, Баслахә, Река уҳәа абас ақыҭақәа. Иахьынӡаҳалшоз ала, ҳәарада, нас, уи иагу зегьы-зегьы уи амҩа ҟаҵоуп ҳәа аҳәарагьы иашаӡам, аха иахьынӡаҳалшоз ала, ԥсыхәа ахьынӡамаз, нас, амҩақәа абарҭ шьақәыргылан. Иҳәатәуп ицәырҵыз ачымазара ҿкы араион аҟны апроблемақәа маҷымкәа ишцәырнагаз, иара убасгьы абиуџьет иарбамыз ахарџьқәагьы. Араионтә хәышәтәырҭаҿы аинфекциатә ҟәша анаадырт ирҭаххеит ауадақәа реиҭашьақәыргылара, азона ҟаԥшь ҳәа изышьҭоу аблок аиҿкаара. Арҭ аусурақәа араион абиуџьет аҟынтәи 2 миллионк инареиҳаны ирзоужьын. Абри ачымазара ҿкы анцәырҵ инаркны 2 миллионк инацны аԥара азоужьын, нас, араион абиуџьет аҟынтәи, убрахьынтәи миллионки бжаки инацны, 1 600 000 рҟынӡа араион хәышәтәырҭа, нас, уаҵәҟьа еиуеиԥшым аусқәа мҩаԥган, нас, ижәдыруеит, ачымазцәа ахьышьҭоу ауадақәа, нас, убырҭ аиҭашьақәыргылара, нас абри абокс ҳәа изышьҭоу, нас, ачымазцәа, ус ичмазцәоу, аҿкы ачымазара змоу, абарҭ еиҭаниааирц, еиқәымшәарц, нас, хазы отделениан абас еиԥш иҟаҵаны, иаҭаху амыругақәа адгаланы, убыс еиԥш еиқәыршәан, нас, ҳәарада, уи абри Аминздрав аҟынтә иаҭаху иақәнаго ахылаԥшра ахәшәума, егьиума иаҭаху зегьы, аха нас аиԥҟьарақәа анаҟаз азын ус, нас ҳаргьы ҳацхыраара ыҟан уи ахәшәқәа рганахьала. Иазгәасҭар сҭахуп, абыржә ааигәа мышқәак раԥхьа, нас ара Очамчыра араион хәышәтәырҭаҟны арентген аппарат ахаҭа бжьысны иҟан, аҳәынҭқарра ацхыраара иҟанаҵаз ала арентген аппарат ааганы абыржәы ашьақәыргылара иаҿуп. Аинвестициатә программа аҳәаақәа ирҭагӡаны акырџьара имҩаԥган афымца цәаҳәақәа реиҭашьақәыргыларазы аусурақәа. Дара уажәгьы имҩаԥысуеит. Инвестпрограммала нас ақыҭақәа рҟны абри сынтәа ашықәс имҩаԥысуан абри ацәаҳәақәа, афымца ацәаҳәақәа, атрансформатор ҿыцқәа, абарҭ рықәыргылара абыржәы аҵыхәтәан абра Лабра ақыҭа иаҿуп. Ҳәарада, иҟоуп ақыҭақәа алашара аҭагылазаашьа зынӡа иахьыбааԥсу, абас Џьала ақыҭа, абра ашәҟәқәа, ҩынтә-хынтә ашәҟәқәа ааргахьеит, иааихьеит, иашьҭалахьеит, аха нас уигьы аплан аҟны иҟоуп, ҳамч зықәхо, иара уагьы ари Черноморэнерго афилиал абра иҳамоу Очамчыра, убарҭ рымчала нас ирылшоз ацәаҳәақәа ԥыҭк ҟаҵоуп. Ақалақь иаҵанакуа афбатәи аҳаблаҿы аҩнеихагылақәа быжьба ӡыла реиқәыршәаразы ауадаҩрақәа ыҟан. Араион абиуџьет ахарџьқәа рыла апроблема мышқәак рыла иӡбахоит. Уажәы аԥсахра иаҿуп 550 метра аӡымҩангагатә цәаҳәа. Атруба, аӡы араион иақәзыршоз, ибааны иҟаз аԥсахра ҳаҿуп. Иҭаз атруба аресурсқәа нҵәахьан, аӡы ааннакылаӡомызт, ҿыц аҿы иҳаԥсахуеит, иҵаз ыҵымхӡакәан, иара авара иҵаҵаны, ажәлар рӡы ахаҭабзиара бзиахарцы, насгьы араион аҿы апроблемақәа рацәаны иҟан, убарҭ апроблемақәагьы абри иҵаҳҵо иаӡбоит. Аӡы бзианы ироуа иҟалоит, ҳазҿу аус ҳаркәшарцы ҩымшҟа ҳагуп. Араион абиуџьет нагӡоуп 80 процент инареиҳаны. Убри аан абиуџьет аҟынтәи ауалафахәы зегьы ироухьеит. Ҳара араион аҟны еизаҳго 108 миллион ԥароуп, убри 108 аҟынтәи сынтәа еизаҳгаз 89 миллион роуп, ну, 18 миллион аԥара иахьа абиуџьет ҳзынагӡаӡом, нас уи зегьы изыхҟьо иахьа, нас зусура уадаҩу, зусурақәа аанкыло, абри ачымазара иахҟьаны иҟалаз ижәдыруоуп, аха уи иаанагаӡом иахьа араион аҟны нас ҳара ауалафахәы, ҳбиуџьет аҟынтәи ауалафахәы зауа ҳақалақьтә службақәа зегьы-зегьы рҿаԥхьа ауал ҳақәӡам. Ишдыру еиԥш, Очамчыра араион ақыҭанхамҩатә раионқәа ирхыԥхьаӡалоуп. Ҳазҭоу ашықәс иалагӡаны араҟа анхацәа аҽаҩра беиа еиныргалеит. Очамчыра араион нас еиҳарак ақыҭанхамҩа иадҳәалоуп. Араион еидызкыло 27 қыҭаҿы аҽаҩра ибзиан иҟан, аџьықәреи бзиан иҭаргалеит, абас 6500 тонна инархыҳәҳәо рҟынӡа аҽаҩра ҭагалоуп, иара амшқәагьы бзиан иақәшәеит, иара ахаҭабзиарагь даара ибзиоуп, уааигәырӷьартә иоуп. Амандарина даара ибзианы анхацәа ироуит сынтәа, нас изҭизгьы ыҟоуп, макьана аҿыхра иаҿу амш изнамҭазгьы ыҟоуп, аха амандарина абри ашықәс ҿыц иаҳхысыргьы, нас амш аԥырхагамхар, иҿыхтәу амандарина рымоуп ажәлар ақыҭақәа рҿы. Нас егьырҭ ашәырқәа, абри акиви ззуҳәо, афеихо ззуҳәо зегьы араион аан сынтәа ахаҭабзиарагь бзиан, аҽаҩрагьы даара ибзиан. Еилкаауп ақыҭанхамҩа мацарала араион асоциал-економикатә ҭагылазаашьа акырӡа аиӷьтәра шзалмыршахо. Убри азы араҟа агәцаракра арҭоит атуризм ахырхарҭагьы. Уи аганахьала араион анапхгарарахь аинвесторцәа адҵаало иалагеит. Аинвесторцәа идыргыларц рҭахуп азауад, абри апектин ҳәа изышьҭоу ҟазҵо, нас ибжьысыз ауҭраҭых, ашәыр, егьи зегьы убра ирыдыркыло, нас убри убраҵәҟьа алыҵ ахархәара аиуа ҳәа. Ирацәоуп иҳадҵаало инвесторцәа, нас ирацәаны ҳәа рхыԥхьаӡара оума ыҟамзаргьы Очамчырала, нас абра ижәдыруеит, Тамшь ақыҭагьы аргыларақәак цоит, араҵәҟьа, нас иахьа уаҵәы аусура иалагоит арҭ ҳзауадқәа, ԥсыӡ зауад, ус адызуло урҭқәа зегьы, нас абас хәыҷ-хәыҷы убри акиаки еицыло ҳаекономика ашьҭыхра азын абас аусқәа. Егьыс аинвесторцәа, нас ара аҭагылазаашьа, иара Очамчыра араион аума, иара ақалақь ахаҭоума, нас амшын иаԥуп, нас акурорт иадҳәало аусқәа мҩаԥугар ауеит, атуризм иадҳәало аусқәа мҩаԥугар ауеит. Агәаҳәароуп иаҭаху. Уажәазы араион аҟны иааиуа ашықәс ҿыц аԥылара рҽаздырхиоит. Апандемиа иахҟьаны ауаа рацәа злахәу аныҳәа мҩаԥырымгозаргьы, аԥсаӡ дырхиахьеит. Алагарҭатә классқәа рҿы итәоу аҵаҩцәа рзы аҳамҭақәа азгәаҭоуп. Мышқәак роуп, нас, инхаз ашықәс аҿыц ҳҭаларц. Нас, ишыжәдыруа еиԥш, ари ашықәс ҳазҭаз даараӡа иӷәӷәаны ауадаҩрақәа ацын, ҳауаажәлар рзын даараӡа иаргәамҵит еиҳараӡакгьы абри ачымазара. Аха нас абри ашықәс ҿыц ҳазҭало аҟны абарҭ ҳгәаҟрақәа, ҳахьанҭарақәа, ауадаҩрақәа абарҭ зегьы ашьҭахьҟа иаанханы, аӡәыкны пату еиқәаҳҵо, ҳаҭыр еиқәаҳҵо, ҳауаажәлар агәабзиара рыманы, аманшәалара рыманы, абри ашықәс ҿыц ҳазҭалаз шԥаманшәалахеи ҳәа рхы иазырҳәатә ҭаацәаныла зегьы абзиарақәа, агәырӷьарақәа рзаанаго, убыс еиԥш Анцәа иҟаиҵа, даҽазныкгьы ирыдаҳныҳәалоит ашықәс ҿыц ҳазҭаларан иҟоу. Абас ала маҷ-маҷ акәзаргьы, ақалақьи араион иаҵанакуа ақыҭақәеи рҿы иааиԥмырҟьаӡакәа еиуеиԥшым аусурақәа мҩаԥысуеит. Агәыӷра ыҟоуп иааиуа ашықәс еиҳа иманшәалахап ҳәа. Алиас Корсаиа, Алықьса Баструков, Аԥсуа телехәаԥшра. Имҩаԥысит адунеи зегьтәи аԥсуа-абаза конгресс иреиҳаӡоу ахеилак аилатәара. Уи алахәылацәа еихыршьалеит ҳазну ашықәсазтәи русура алҵшәақәа. Ажәабжь ациҵоит Даур Инаԥшьба. Аконгресс иреиҳаӡоу ахеилак аилатәара мҩаԥган онлайн апрограммала аинтернет ацхыраарала. Ахеилак алахәылацәа адыррақәа ҟарҵон Ҭырқәтәыла, Германиа, Иорданиа, Урыстәыла, иара убасгьы Аџьариантә. Дара алацәажәеит сынтәатәи ашықәс иалагӡаны рҿаԥхьа иқәгылаз адҵақәа шынарыгӡаз атәы. Имаҷӡам аконгресс Аԥсны мацара имҩаԥнаго агәыҳалалратәи, аҵаралашаратәи усурақәа. Иҳәатәуп ачымазара ҿкы анцәырҵ, зыԥсадгьыл ахь ихынҳәыз 116-ҩык фатәыла ацхыраара шырзыҟаҵаз. Иара убасгьы аконгресс ахантәаҩы Муса Екзеков ачымазара ҿкы аԥырҟәҟәааразы иаахәаны Аԥсныҟа иааишьҭит амедицинатә мыругақәа. Аԥсны аҩныҵҟа активла аусура ҳаҿын, иаҳҳәап, адискуссиатә клуби, анацәеи абацәеи рклуби реидтәаларақәа 20 имҩаԥаҳгеит. Насгьы ҳара ҳхәыҷқәа рзыҳәаны хныҳәак еиҿаҳкааит. Аԥсны абираҟ амш азгәаҭара активла ҳалахәын. Уи анаҩсгьы аԥсуа қыҭа школқәа ирҭоу ахәыҷқәа рзыҳәаны Аԥсны аҭоурыхтә ҭыԥқәа рахь аекскурсиақәа еиҿаҳкааит. Уи апроект «Ашьҭра» ахьӡуп. Уи амышьҭахьгьы апроект «Амазара» ҳәа иҟоуп, убри инаҳагӡеит. Абри ззааҳҵо зегьы аԥсуа-абаза жәлар ҳара ҳдоуҳатә, ҳетнокультуратә акзаара арӷәӷәаразоуп. Аинтернет онлайн ахархәарала атәым ҳәынҭқаррақәа рҿы инхо аконгресс алахәылацәа ирҳәон рнапы злакыз аусқәа хырхарҭас ирымаз атәы. Иара убасгьы иалацәажәеит иааиуа ашықәс азы аконгресс имҩаԥнагаран иҟоу аиҿкааратә усурақәа шьаҭас ирымоу. Ҳусура иааиуа ашықәс азыҳәан аҭыԥантәи азҵаарақәа ирыдҳәалазаауеит. Избан акәзар, нас ҳара, нас ижәдыруеит абыржәы аҭагылазаашьа ишыҟоу, жәларбжьаратәи ҳара ҳусура хәыҷык иуадаҩуп азыҳәан ҳара ҳқыҭақәа рҿы аҭыԥантәи аҟәшақәа раартра аус адулара ҳаҿызаауеит. Насгьы убра иахьааҳарту абарҭ аҭыԥантәи аҟәшақәа иҳалшо ацхыраара раҳҭоит ҳәа ҳгәы иҭоуп. Уажәы иҳамоуп 31 иаартны иҳамоуп аҭыԥантәи аҟәшақәа. Аконгресс аԥшьгарала аԥсуа-абаза бызшәақәа рырҿиара акыр ацхыраара азыҟарҵоит. Ҳазҭоу ашықәс азы еиуеиԥшым апроектқәа рынагӡаразы иныхын 13 миллион мааҭ инарыцны. Арҭ аԥарақәа апроектқәа рзы инихит аконгресс аиҳабы Муса Екзеков. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Кавказ Ду захьӡу аилазаара аԥҵаразы аиқәшаҳаҭра рнапы аҵарҩит Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университети Ермантәыла архитектура ргыларатә университети Аҩада Кавказтәи афедералтә университети Алада Уаԥстәылатәи аҳәынҭқарратә университети. Аус мҩаԥгатә мҩаԥысит онлаинла. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аректор, апрофессор, академик Алеко Гәарамиа аиқәшаҳаҭра хықәкыс иамоу дазааҭгылеит. Уаҟа иазгәаҭоуп аурыс бызшәа аҭҵаареи арҵареи рҿы акультура-гуманитартә усеицура арҿиара, иара убас Кавказ Ду иреиҳау аҵараиурҭақәа реимадара рӷәӷәара, аԥышәеимдара, акадрқәа реизырҳара, анаука-практикатә конференциақәа реиҿкаара, асеминарқәа, асимпозиумқәа, амастер-классқәа реицымҩаԥгара уҳәа ирацәоуп ҳнапы зҵаҳҩыз аиқәшаҳаҭра иҳанаҭо алшарақәа ҳәа азгәеиҭеит Алеко Гәарамиа. Уажәы шәазыӡырҩы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауала, аԥсшьара мшқәа раан амш аҽеиҭанакуеит, ашәшьы хылоит, аха ақәа леиӡом. Уахынла градуск аҿынӡа иҵаар алшоит. Ҽынла 9-14, уахынла 1-5. Амшын аӡы аҟәандара 12 градус. Абри ала Амшеикәшара аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, анаҩс ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿы.